Helo, croeso i podlediad Cymreig. Mae Dreigiau wedi cario gobeithio yn y Cymru ymlaen i rownd gynderfynol Ewrop, o plod yn nhw. A wedyn, dyn ni'n mynd i canolbwyntio ar rygbi heno a edrych ymlaen a dychwelyd yr URC. So felly, croeso gynnes i podlediad i bawb. Helo a croeso, noswaith dda i chi y ddau. Sut mae pethau efo chdi? Noswaith dda, ie. Da iawn, diolch. Da iawn. Wedi bod chydig o wythnosau ys ni wedi nes ni recordio. Mae rhywfaint o rygbi wedi bod. Wel, allwn ni dechrau efo tîm sydd wedi gwneud gwella, really. Gwell. Dechrau gyda'r Dreigiau. Athyn nhw yn anhygol. 2 fuligogaeth wych. Oedd i gata yn Ewrop. Mwr allan wedi troi cornel. A rwan, nhw'n gallu edrych ymlaen am semi-final yn erbyn Montpellier, dwi'n meddwl. So, sut nhw wedi wneud hwnna? Sut mae'r ti ar y tîm wedi troi pethau a ydy dylanwad ti a'r ffordd o amddiffyn arall o Seland Newydd, Dale McLeod, wedi gwneud gwahaniaeth i tîm? Boys, beth ydych chi'n meddwl? Ie, fi'n credu, dyle bod e ddim syndod i ni, i fod yn hollol onest. Fi'n credu mae'r yn amlwg yr arweinyddiaeth y diwylliant maen nhw'n adeiladu o dan ffil o tia a'i tîm fe o fforddwyr, ond hefyd y diwylliant a'r arweinyddiaeth ar y cae, pobl fel Angus O'Brien, yn neud yn dda iawn yn arwain ac yn cymeriad cryf, yn chwarae rygbi gorau fe erioed, a sawl person Tom Shank yn dweud yn y wasg dyle bod tynnu mewn i tîm Cymru, a chi ddim yn gallu angytuno gyda hwnna. Falle bod e ddim cweit gyda'r X-Factor, pobl fel Blaine neu Rhys Samet, pobl felly, ond mae e bendant gyda'r aeddfedrwydd sydd falle angen yn Camp Cymru. A pwy oer? Maen nhw'n mynd mewn i bloc nawr am yr haf, yn gynnar yn yr haf, a falle bydd rhywun fel Angus O'Brien gyda'i brofiad yn rhywun dda iawn i ddod mewn am yr byr dymor. Ond pwy oer, falle bod hwnna yn erbyn ac yn gwrth i y ffordd mae Tandy a Sheret yn gweld y carfan. Ond mae'r Dreigiau wedi gwneud yn wych. Mae pac nhw'n chwarae'n dda. Mae'r mannau gosod nhw gyda pobl fel Ben Carter hefyd, ond mae'r ffordd nhw'n chwarae yn dda iawn, a mae'n gret i cefnogwyr Dreigiau a cefnogwyr Cymru i weld llwyddiant ar y lefel Ewrop fan'na, a pob lwc i nhw, a fi'n gobeithio, gallen nhw wneud unrhyw beth o dan yr arweinyddiaeth yna. Be ti'n gweld, Andrew? Ti'n meddwl ydyn nhw'n arbennig o dda i ennill oedd i gatre? Ie, yn sicr, ni'n heiddi y 2 fuddugoliaeth hefyd, fi'n meddwl. Ni'n meddwl fi wedi gweld tro bwynt enfawr pryd wnaethon nhw curo Connacht, just cyn dolyg. A ers hynny, maen nhw wedi ennill pob gêm, ond maen nhw jyst edrych fel tîm hollol wahanol. Mae'n neis, fi wedi cydymdeimlo gyda cefnogwyr y Dreigiau, herwydd dros y blynyddoedd diwetha, mae wedi bod yn anodd, fi'n siŵr, i dilyn tîm y Dreigiau, wythnos ar ôl wythnos, pryd o'n nhw'n colli yn gyson. Felly, ie, mae'n just pleser i weld nhw. Maen nhw'n heiddi cyrraedd y rownd gynderfynol gyda sut maen nhw wedi perfformio, ac hefyd just maen nhw angen rhywbeth positif yn rygbi yng Nghymru hefyd. Ond ie, bydd yn neis i weld, meddwl trydydd tro maen nhw wedi cyrraedd y rownd gynderfynol yn cwpan her Ewrop. Felly, bydd yn neis i weld sut maen nhw'n mynd yn erbyn Montpellier. Bydd siŵr o fod lot o gefnogwyr mas fyna, siŵr o fod yn dydd arbennig. Ie, bob clodd y ffaith nhw wedi mynd i'r Eidal a'r ei Ffranc i ennill. A ni'n just really impressed efo amddiffyn a'r gwahaniaeth, dwi'n meddwl, mae dyn o'r Seland Newydd wedi gwneud, McLeod wedi gwneud i nhw, a'r agwedd nhw, really, just really mor dda, a'r just ffaith nhw
credu maen nhw'n gallu mynd rhywle ar hyn y bryd ar ennill. Mm. OK, Yeah. maen nhw catre nos fori. Tîm galed iawn, tîm mawr. Dwi wedi gweld y tîm y Bulls wedi dewis. Os na chydig bach o gobaith i nhw yn y nos fori, a sut maen nhw'n mynd i approachio'r gêm. Fel dyn ni sôn, mae yna gemau mawr i dod yn nhw. Ar hyn y bryd, dwi ddim yn y URC. Felly, sut maen nhw'n mynd i approachio'r gêm nos fori? Fi'n meddwl... Wel, chymod, mae'n gêm gartref. Sorry, Andrew. Cedi gyda. Na. Fi jyst yn meddwl, gyda momentum maen nhw gyda, siwr o fod, mae'n werth mynd amdani. Mae'n profiad holl o wahanol chwarae Bulls adre yn hytrach na mynd i ffwrdd. Mae'n just bron dim o beth i lot o dîmoedd pryd nhw'n chwarae Bulls i ffwrdd wrth ystyried yr altitude mas fyna. Ond ie, bydd yn neis i weld nhw jyst mynd amdano fe, geisio mynd am buddigoliaeth eto. Yes, sôn o'ch fi. Bydd eto mae'n helpu gyda'r momentum nawr mynd mewn i Ewrop wedyn yn erbyn Montpellier. Just mynd amdani, bydd yn neis i weld. Mynd ddim yn ei colli unrhyw beth, chwaith. Ie, chymod, Rodney Praed yn Fortress na gyfe. Bydd e'n, chymod, unwaith bod e'n edrych yn llawn, mae'n teimlo yn llawn dop. Achos y ffordd mae'r stadiwm wedi setio lan. A chymod, fi'n eitha ffyddiog achos maen nhw fel wedodd Andrew, mae dyn nhw momentum, mae dyn nhw yr ysbryd, a chymod, fi'n siŵr bydden nhw'n rhoi real lash iddo fe, a chymod, fi'n gobeithio nhw dod dros y Bulls er bod y Bulls yn llawn chwaraewyr de-Affrig, er bod nhw'n tîm enfawr, chymod, fi'n eitha ffyddiog mae Dragons yn chwarae'n dda. Chi ddim eisiau mynd i wario nhw nawr yn Rodney Praed. Felly, chymod, ie, fi'n credu bydd yn achlysur mawr. Wel, pob lwc yn nhw nos fori. Dwi'n edrych ymlaen i gwylio'r gêm, yn siŵr bydd yn gêm dda. A ni troi wedyn i'r gwylch. A rath nhw croesawu i tîm arall o'r De Affrica, y Sharks. Ac ar ôl colli yn erbyn Ulster allan a chydig bach o Torcalon yn Belfast. Be di gobeithio'n nhw, ydyn nhw gallu cael rhywbeth allan o'r tymor, ti'n meddwl, Dafydd? Allan nhw ennill nos Sadwrn? Wel, mae rhaid i ni. Chymod, os nad yw e'n digwydd nawr, dyna diwedd y tymor, i fod yn hollol onest. Ni allan o'r lleoliadau neu llefydd ar gyfer yr wyth olaf ar hyn o bryd. Fi'n credu mae dim Bulls, y Sharks 3 pwynt o'i flaen ni a un safle uwch ben ni. Chymod, mae yn y brewery lle ni yn chwarae'n dda, neu i ni'n chwarae ar ein gorau yn y brewery a ni'n tynnu at ein gilydd ar ein gorau. A chymod, o dan Jack Morgan, mae yna sawl cymeriad tu ôl wedyn hefyd yn gallu ysbrydoli ni fel Dan Edwards a Kieran Hardy. Owen Watkin wastad yn chwarae'n dda yn y brewery. Mae Pac yn chwarae'n weddol dda. Chymod, Ryan Smith, chymod, mae Ratty'n chwarae'n dda iawn, Sam Parry ar hyn o bryd chymod, wedi cael tymor da iawn. Felly, mae rhaid i ni fod yn obeithiol. Mae'n mynd i fod yn agos iawn fi'n credu. Yr unig peth weda yw, mae nhw carfan cryf iawn, ond mae yna llwyth o anafiadau. Enwau sydd wedi cael anaf ar hyn o bryd, neu sydd ddim yn chwarae nos Sadwrn, dydd Sadwrn yw Etzebeth, Noche, Calise, Van Staten, Williams, Ysgrymaff. Ond mae Esther Hazen yn chwarae, mae Ethan Hooker yn chwarae, mae Oxenchae Van der Merwe, fi'n credu, ydy Van der Merwe ar y bench, fi'n credu, Oxenchae a Coc ar y mainc. Ond mae yna lot o sylw ar un o bryd, mae yna rhyw boi ifanc gyda nhw Siaia sydd yn ddeunaw, a maen nhw'n siarad amdano fe fel un o'r ser y dyfodol. So bydd e'n
gobeithio wnaeth e ddim y disgleirio gormod, ond bydd yn diddorol i weld sut mae'n ymdopi, a gobeithio bydd y bil yn mynd lan yn uchel, a bod ni'n gallu cael ei o dan bach o pwysau, a pwy oer. Ond bydd angen i Walsh a Edwards bod ar ei gorau fi'n credu, a bod ni'n cicio'n manwl gywir fel sydd angen. Dwi wedi gweld y tywydd, am ladd y tywydd yn oson sych. So, Andrew, ydych chi'n gweld unrhyw ffordd mae'r gwyl gallu ennill nos Sadwrn? Ie, yn bendant. Mae Sharks yn tîm hollol wahanol. Ar bapur, yn disgwyl nhw fod yn tîm llwyddiannus iawn, ond nhw bach o diffyg disgybliaeth, diffyg hyder fyna. Ie, siŵr o fod gan bod y gwelwch adre, fi'n disgwyl perfformiad mawr yn wedig ystyried popeth sy'n mynd mlaen yn rygbi yng Nghymru. Mae angen perfformiad mawr. A hefyd, o safbwynt y cyngrair, mae angen rhyw fath o momentum wedyn mynd mewn i gêm Caerdydd wythnos nesaf. A falle, os ni'n ennill dydd Sadwrn a wedyn curo Caerdydd, bydd edrych yn lot fwy gobeithiol tuag at diwedd y tymor. So, bendant, fi'n meddwl mae gan y gwelwch siawns yn sicr yn erbyn y Sharks. Da iawn. A cofio os ti wedi mwynhau, bydd ni sôn dan, bydd wedi rhannu, neu jyst rhoi review i ni, a gobeithio bydd i cael mwy o bobl yn gwrando ar y podlediad yn y dyfodol. Ac mae podlediad byr heno, ond i orffen y siow, mae'n y ddarbi Cymreig, dyddiorol. Gyda Caerdydd yn teithio i Parc y Scarlett, a mae hwnna'r pnawn dydd Sadwrn, dwi'n meddwl. Tîm o Brifddinas yn gobeithio gweithio ymlaen rwan ar gyfer y play-offs a garffen mor uchel sy'n posib. Andrew, tîm chi sy'n mynd i'r Parc y Scarlett, maen nhw wedi cael bron y mis heb gêm. A'r cofio hefyd mae Caerdydd wedi athyn nhw colli yn Benetton, yn do? Yn Europe. So, sut ydych chi'n meddwl fydd y gêm yn mynd a sut mae'r pas wedi mynd i'r tîm y Prifddinas? The gêm Benetton bach yn siom, o'n i ddim yn disgwyl ennill, yn wedig nath Benetton sgorio ar ôl 9 eiliad, a fe'n 28-7 fi'n meddwl ar ôl chwarter awr, felly i golli yn y munudau olaf, o'n i'n ennill, ond i bron bod ar llinell Benetton gyda munudau i fynd, wedyn colli fel na, oedd, siom enfawr, ond falle am y gore, mae lot o anafiadau yn tîm Caerdydd ar hyn o bryd. So, bydd yn diddorol yn wedig gyda Scarlett, wrth gwrs, di cael mis bant, falle bydd nhw'n neud, bydd nhw'n meddwl bod Scarlett lot mwy ffresh i gymaru ar Caerdydd sydd gyda nifer o anafiadau, ond mae Caerdydd wedi perfformio'n weddol dda lan yn Parc y Scarlett yn erbyn y Scarlett. Am ryw reswm, ni wastad yn rhoi perfformiad gweitha y tymor yn erbyn y Scarlett yn Parc yr Arfer, ond ni'n weddol dda pryd ni'n mynd lan. Yn weddol dda pryd ni'n mynd lan i Parc y Scarlett. Felly, mae'n mynd i bod gêm anodd, a fi'n meddwl i ryw raddau mae Scarlett yn troi lan lot mwy pryd nhw'n chwarae tîm oedd Cymreig yn darbis. Felly mae'n mynd i bod gêm anodd o safbwynt Caerdydd, ond os ni eisiau unrhyw gobeith o cyrraedd y play-offs, mae'n gêm ni wir angen ennill. So, mae'n mynd i bod yn diwrnod anodd, ond fi'n meddwl, os does ddim gormod o anafiadau, mae nifer fawr iawn, mae'n lot o siarad am bydd falle Josh McNally a George Nott yn ffit ar gyfer y gêm, oedd erbyn Benetton oedd ddim ond un awreng ar gael, o'n i wedi dechrau erbyn yr Rhys neu dechrau'r gyntaf sy'n chwarae'r rengol yn yr awreng, so sicr angen rhyw fath o pac mwy sefydlog am gêm yma yn erbyn y Scarlett, ond wir yn gobeithio Caerdydd yn gallu ennill nawn Sadwrn. Da iawn. Dafydd, sut mae ti'n gweld mae'r gêm yn Mae'n un anodd i galw, really. Mae Andrew yn iawn fyna. Mae'n digwydd fel bod mae'r
Mae'r Scarlets ddim yn chwarae'n dda iawn yn erbyn Caerdydd gartref, a mae'r Caerdydd ddim yn chwarae'n dda iawn yn erbyn y Scarlets yn Parc yr Arfau. Fi'n gweld falle yr diffyg maswr profiadol gyda'r Scarlets yn broblem. Pe bai Sam Costello yn chwarae, fi'n credu bydde fe'n roi'r edge yn sylweddol rili i Scarlets. Yr unig beth fi'n gweud falle am y Scarlets, pan mae pac nhw yn chwarae'n dda gyda momentum, a pobl fel Lawsi a Josh McLeod yn chwarae'n dda, maen nhw'n anodd iawn i giro. Felly mae'n rhaid i ennill y brwydr yn erbyn nhw, yn enwedig y ddoi yna. Dyna sut fi'n credu mae'r gwelch yn un dda yn erbyn nhw yn ddiwedd ar ryw gyda pac yn chwarae mor dda. Yn enwedig pan wnaethon ni chwarae yn y diwethaf. Ond fi'n credu os mae Caerdydd yn gallu cael rhywfaint o momentum ac ennill i bel nhw gyda pwrpas, a bod dim rhaid i nhw cico dan pressure, a bod nhw'n gallu gorfodi i gêm nhw ar Scarlets, fi'n credu gallen nhw ennill yn weddol, bydd ei yn hawdd, ond yn weddol pwrpasol. Oherwydd dwi just yn becso pe bai nhw'n, os maen nhw'n dewis Caroline Leggett Jones, mae'n ifanc, mae'n cam mawr iddo fe chwarae mewn ddarbi. Os maen nhw'n mynd am Hawkins, chi'n colli rhywfaint o opsiynau i warai a amrywiaeth i chwarae a reoli'r gêm. Felly mae'r pwynt yna fi'n credu o ran y ffulcrum o maswr yn mynd i fod yn problem mewn darbi. Fi'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn anodd iawn i Scarlets. Byddwn ni'n dweud bod buddugoliaeth i Caerdydd yn y gêm yna. Ond bydd e'n diddorol, achos fel wedys i, os mae pac y Scarlets yn chwarae dda, a maen nhw'n gallu cadw disgyblaeth. Mae'n y sawl un yn y pac y Scarlets gallu colli momentum oherwydd twp dra, beth pobl yn rhoi cardiau i ffwrdd. Ond cofiwch, mae pobl yn dda. Mae'r pac y Scarlets ar hyn o bryd, os chi'n cynnwys Fletcher Anderson, os chi'n cynnwys Josh McLeod, maen nhw yn chwarae'n dda ar hyn o bryd. Mae Elias nôl, bod nhw'n ddiwarau am spel y fe, mae Elias nôl nawr yn ceisio chwarae ar ei gorau hefyd. Ond mae'n mynd i fod yn diddorol iawn. Sy'n gret, chymod? I pobl, os ych chi ddim yn dod o Gaerdydd neu Scarlets, mae'n hyfryd jyst sefyll o droch ar y gweld beth sy'n digwydd. Andrew, mae Dafydd sôn yn maswr. Ti'n jyst gobeithio fi Gareth Davies yn chwarae o mewnwr yn dweud, achos fel arfer mae'n cael gêm arbennig o'r dda pan mae'n chwarae yn erbyn Caerdydd. Ie, mae'n anodd clywed enw Gareth Davies, mae lot o nifer o weithiau mae di chwarae mor dda yn wedi gyda'r interceptions mae'n cael. Dwi'n meddwl mae Archie Hughes di bod yn chwarae yn dda i'r Scarlets eleni. So, siŵr o fod bych chi'n disgwyl Archie Hughes chwarae dechrau, ond fel chi'n dweud, mae Gareth Davies just wastad yn performio yn dda yn erbyn Caerdydd, so falle fydd Gareth Davies yn dechrau, ond siŵr o fod rhywun i Caerdydd targedu, oherwydd does ddim ni methu rhoi amser i Gareth Davies i wneud pethau fel yna yn wedig, wastad just yn cripo lan, pryd ni ddim yn disgwyl fe. A chi methu gadael rhywun fel Gareth Davies wneud unrhyw beth fel yna, oherwydd mae'n mynd i arwain at golli'r gêm fel digwyddodd just cyn dolyg yn y gêm y Parc yr Arfer. Felly, sicr, bydd angen targedu Gareth Davies os mae'n dechrau. Un arall sy'n chwarae Caerdydd o'r Llywyn, dwi'n meddwl sy'n chwarae rili dda, ydy Dan Thomas. Just wrth ddim quite i safon i Gymru, ond ti'n gwybod beth ti'n cael gen i fo, a dwi'n meddwl mae'n really top class player. Oedd e'n anhygoel. Sorry, Daf. Na, cael ei dim ond. Oedd e'n anhygoel pryd ni mas yn De Africa, yn wedig gallwn ni chwalu gan y Bulls, a dal Dan Thomas just yn
absolute nuisance trwy gydol y gêm ac hefyd erbyn y Sharks. Nath ni gweld e hefyd erbyn Benetton. Mae sut mae'n i chwarae Lenny di bod yn adferchog, ond fi'n cytuno falle probably just touch o dan safon rhyngwladol, ond eto os mae Dan Thomas yn dechrau di Sadwn, bydd e siŵr o fod yn nuisance enfawr erbyn y Scarlets, a bydd yna'n rhywbeth i edrych ymlaen i. Fel eich dad dweud, i fi o fo, mae'n just game, dwi'n edrych ymlaen, just gwylio. Cyn y game awr y penwythnos, of course. Mae Henry Kissinger, dwi'n dweud Henry Kissinger am yr Iran-Iraq war, a bod fi ddim yn cymharu y Scarlets a Caerdydd fel Iran-Iraq nawr, ond na dweud rhywbeth fel, it's only a shame that they can't both lose. Rygbi will be the winner. OK, wel, fel ydw dweud, pod fer heno, ond diolch yn fawr i ymuno ni, a gobeithio ni pawb yn gallu just canolbwyntio ar rygbi, ar beth sy'n mynd ymlaen ar y cae. Mae'r gymaint o pethau'n dal mynd ymlaen o gwmpas. A mae bob tîm o Gymru, mae'n anodd i nhw i just trio chwarae ynddi. Felly, OK, diolch boys, a just dweud nos da i pawb, a diolch mawr am gwrando o'i gwylio. Diolch mawr iawn. Diolch, nos da. Nos da.